nagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Pagkutaya sa tulay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Ito na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, magpadumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isa lang ba ganyan? Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Magpadumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isa lang ba ganyan? As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Math Soap. Kada
99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya. Wow, white roses. White rose papaya. Wow, white roses. White rose papaya. May glow up with white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with a cloud too. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Sinlatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marahay na aga po sa Indoga Boss. Sa dos na kita kan bulan na Pebrero, aldaw po kita nin Lunes. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Man sa transmitter si Tony Matic Saison. Malumlum na naman na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Grabe, usong-usan sa ipon, na init, na uran, malipot. Inan pinag-aapod na climate change. Pero dawa po arog ka na panahon, sige sana kita. Kumusta sa maparantabay niya to, dyan po sa tercer distrito kana probinsya ni Albay, digdis siyudad kan Irgas in Rinconada area. Sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Pag-uurulayan po kitang mga mainit na issue kana aldaw, issue sa Nasyon Pilipinas, sa issue sa lado lokal, mga bareta.
Subanggi nagdalan ako ka na Philippine Basketball Association Championship sa Facebook. Malata liwat ginana ka na San Miguel Beer an kampyonato sa kartadang 4-2. Pinambakan an talk and text na angkot si Chat Reyes. Pagabot duman sa fourth quarter, dahil nangani po tinapos ang kawat duman sa last 2 minutes. Minamang ang San Miguel Beer nin halos 15 puntos. Kaya ang naging score 92-77. Sin liwat na napili bilang most valuable player sa sinambit ng kawat, Yuman Giraray si Junmar Pajardo. Garo ika-20 na ining pagiging MVP. Tapos back-to-back champion na San Miguel Beer. Paagi kan sendang coach na si Leo Isaac. Sabi po kan mga paradalan 6-0 sa finals versus talk and text, day talaga kaya. Wahaha. Amo man daw. Ano importante nagkampiyon po Giraray na San Miguel Beer. Masakit baga maka back-to-back champion dyan sa Philippine Basketball Association. Kan mga parandalan, Yahoo! Congrats SMB, mabuhay kayong lahat. Thank you so much Lord at Kuya Ninyo ko. Thank you so much sa all the players, especially kay Papa Junmar Pajardo, Sige Perez, Laseter, Rostro, Chris Ross, Truliano, Brunjal, Tautowa, Cruz ni Bapang players. Yahoo! Mabuhay kayong lahat. Super proud to all of you guys. Grabe ingay namin ng mga nakukakasigaw. I was so nervous praying na wala ng Game 7 more. Natakon mayo da si Pardo da manggagana ay na pangyayari. Ay, imposible man. Baka iyo man. Hindi nagkataon sa nang si Junmar Pajardo kaya unperming star of the player. Star of the games ta siya po ang talagang dawa sa inmudarahon sa pag-i-score, sa rebound, sa depensa. Talagang mayo ka na nga hanapon kay Junmar Pajardo sa tindugon. Ay mo maturtumba ta dakula halangkaw kamo man daw. Nagdadang-adang na po na Tinagba Festival. Doon mga aktibidades dati kaya ito araw kaya nagawa na po mga activities, may programa na. Kunya nagawa man concert, nagpa-concert na ang grupo kan Team 1 Kamsur. Sabi ni Karondang Raquel Gigi Lana, Rumay Owel. Anaram ko Gigi Dilana. Tapos ito bagang mga iba pa, may Kang. Kung isa na Kang na yan, basta Kang. Chinese. Inibo po ang pa-concert dyan sa University of St. Anthony.
Kapot kita kung nagdalan ay inda pag mga konserto, mayo ako kayan hilig, magparadalan-dalan. Ano man makukuha dyan, dawa pa yan libre, makisuksukan ka dyan, ano man mapapala niya to dyan. So mga hobby na agit-agitan, na mahilig, mga tagahanga din artista, mga parakanta, pero kitang medyo uurabanti na edad. Eh na po kita dyan pwedeng magparapakisuksukan da, baka maipit pa sa tuyang waterproof. Nag-uuran, hilang lang ang naabuto, natanganing dati na kitang sinisipon. O dyan man po sa Barrett Waterworks, sa amay na amay, uy, mayo na naman yung tubig. Ay ano na yun, pawara-wara ang supply na tubig ka na Barrett Waterworks dyan sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Maray ba ya, digdi sa Iriga City Water District, ta, mayo na akong nadadangog ng mga reklamo. Makakontento na sa serbisyo kan Iriga City Water District. Pero ano ba, nagsasabi ay mag-ICWD ngayon, mag-prime water, parehas ganyan serbisyo, palpak. Mayo man yang nababago sa serbisyo ninda ay santisima. Una ko tayo Iriga City Water District na sanaan iba, okay na. Yo dati man palan giraray, nagpaparawara-wara pa man giraray ang supply na tubig. Kundi dyan sa Barrett Waterworks, ang sistita, nagluluya nga na ang serbisyo, ano yan tamay mga arrears na ang resibo? Eh po nindo pagparabugtakan in arrears, garo, bako kamong updated sa mga nagbabayad na mga membros consumidores kan Barrett Waterworks? Anong klaseng sistema yan kung na nagbabayad ay nindo ina-update? Ano ba po mga member consumers nagre-reklamo dapit sa ano ngayon ta nagbayad ngaya ako kan Disyembre may arrears. Anong nangyayari dyan sa Barrett Waterworks? Ta arog po kayan ang manehamento. Pakarayon po nindo tabi ta maluya na nga nan sa indong serbisyo tapos bubugtakan pa nindo nin mga arrears sa resibo. Anong gustong sabihin kayan? Dawa bayad na ang member consumers. Pero sa laman po ang sistemang yan, tultulo nindo, masakit yan. Erakman sa mga member consumers na luluyahan nga ni kansendong serbisyo, tapos arog pa kayan ang ginigibo nindo. Ano yan, mayo kamong pag-aram sa nagbabarayad ng mga member consumers kan Barrett Waterworks, pati ang para reading, ano yan, dahil nindo aram na reneding na nindo, nagbayad na sarong member consumers, tapos may arrears pa. Wala bagang sistema. Pakarayon po tabi nindo, makasupog man. Makauyam sa mga member consumers, naglalaom, bayad na nga ako. Kundi pala nasa saray ang mga resibo, sisingilo nindo. Mabayad sa consumers. Kaya pasiguro po ang mga member consumers kan Barrett Waterworks maski bayad na kamo, binubugtakan in arrears ang resibo. Sarayon nindong maray ang resibo kung may reklamo kamo, may ebidensya kamo na nagbayad na. Turultulan sana po nga ni kita nganing marhay ang sistema pag-arog po kayan. Tapos biglang nawawara ang supply na tubig, mayo lamang kamong abiso sa mga member consumers. Dapat magpapaaram man kamo, bakong bigla na sa nanindong wawaraon ang supply na tubig, amay na amay. Sa inman na sulukan rin kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya amay na amay, ano ba po mga member consumers ka na Barrett Waterworks dyan sa Santiago, Ciudad Can Iriga, high blood.
Ang malipot ang panahon, nagpaparauran-uran, nagpaparawara-wara man ang supply na tubig. Tubig, dadagdagan pa ang resibo nin mga arrears, ay inda. Ano yan, rilingaw-lingaw ka mo dyan sa management na bayad na ang member consumers na pigbubugtakan pa nin doon arrears. May Alzheimer's na po. Ano ibang mga kunyan dyan na empleyado dyan sa cashier. Sabi digdi sagkod na igwapa kitang persa o kusog, padagos ang buhay, padagos lang ang trabaho para masuportaran ana pamilya. Digdi sa partido dakulang party kan kabuhayan kan mga tawan pagsiraasin pag-uma. Nagpupun an aldaw kan kadaklan bitbitan sa indang pangki, paduman sa dagat o mga pananum, paduman sa bukid. Alaga da ni bakot silyo asin tadtaran naan kaput bag upaman magsirang ang saldang, arog ni Onisimo makating raw, na inya man tandaan eksaktong taon kan sa iyang pagpuon. Klaro kay Ones ana haloy kan panahon na nagtatrabaho siya bilang met vendor. Nagpuon ako kainiho mga duwang dekada na ini. Lingaw lang ako kung ano na itong taon. Sa 20 taon niya sa industriya, dahil na pinagiling ni Ones ang pag-agikan panahon. Sa petsa sa kalendaryo, dinibiling niya ini sa dakol kan aldaw na amay siyang nagmamata para buksanan sa iyang pesto sinsa laba kan maghapon. Na nagtatadtad asin nagkikilo siya nin mga karni. Aminado si Ones na bako perming puzzle ang pinili niyang hanap buhay igwang mga aldaw na marayan benta, igwang mga aldaw na mas nainot mag-abot ang pagal kaysa mga parabakal. Ang pinakadakulang angat na bako naman bago sa pagtitinda nin karne, iyon paminsan-minsan na kinakapos ang supply. Iyuta ngunyan pating panahon nagpaparamahal ang karning orig. Digdi sa iriga 360 kada kilo. Samantalang sa ibang lugar, 320. Diyan sa Banwaan kan pili, aranisa na sa Iriga, 300 saran kilo kan karning urig. Ano nangyari sa Iriga? Takamahal. Kaya ito'y pinapod na po yan kan sangko ng panlungsod kan Iriga ang mga paratinda nin karne kan urig sa siyudad kan Iriga. Kundi dahil mambaganggayo na bago ang presyo kan karning urig dyan sa merkado publiko kan siyudad. Tapos magbakal ka duman sa ano yan, sa San Isidro, mas buro barato. Buro barato ng 10 pesos ang kada kilo. Kaya ni Bangani, nagsasaod baga dyan sa Banwaan kan nabwa. Sa ibang lugar, ta dyan sa Banwaan kan bao, mahal man daan karning urig. Duman sa Banwaan kan buhi, ta first class municipality, garo parehas man sa Iriga, first class man ang priso kan urig. Padagos po niya itong manunungod sa istorya ni Onis. Imbestado kong Onis dyan sa may terminal kan Iriga para may karihan. Perming puzzle ang pinili niyang hanap buhay, igwang mga aldaw na marayan benta, igwang mga aldaw na mas nainot mag-abutan, kaya kinakapos sa sinda. Ining medyo nagkukulang ang supply kan buhay na orig, yan sa naman ang pinakamasakit na namatian mi igdiyo. Pagkulang ang supply sobran gabat kan sa iyang aldaw, alagad da inagin parte kan sa iyang bukabularyo ang pagsuko. Ulita sa tao kan gabos na pag-aalasin kadipisilan, mas malinaw ang rason kung kaya. Kung para kiisay niya ini ginigibo. Ang nagpapakusog sa sakuyang buotan pagiging sararo kan sakuyang pamilya, suporta kan mga kaakian asin sakuyang agum. Yu sa naman ang dakulang nagpapakusog sa buot ko.
Matapos ang dakul na taon sa likod kan sa iyang pwesto, kababaw na sanaan sa iyang kagustuhan. Well, sa ngunyan siguro mag-relax-relax na sana. Halos matarapos naman ang mga aki sa pagklase. An kamauutan niyang makapahingalo na bako sa nakaw sa kan kapagalan, kundi sa pagiging kontento na sa kung anoan igwasin dangon yan. Lain sa pasaro-sarong pagtapos kan sa iyang mga aki, makuman biglaan ang naging resulta kan sakripisyo nindang mag-agum, kundi padikit-dikit sa pag-agi kan mga taon. Harong, farm, sa diring lunadan, igwa naman dikit na nakuha na pagpatapos kan mga aki. Makulang ako sinagtabang kundian sa kuyang agum asin igwa naman akong harong, kadikit na farm, and igwa naman dikit na bihikulo. Sagkod na igwa pa kitang pwersa o kusog, padagos lang ang buhay, padagos lang ang trabaho para masuportaran ang pamilya. Kung naputon si Onis, kung ano ang sekreto sa paghahanap buhay, well, ang paghahanap buhay simple sa naman. Higos, maging dedikado sa pinuunan mong hanap buhay, makuulang nga ni higos, ikaipuan nga ni maagap. Mahigos asin maagap, yun duang ini mismo ang naging pundasyon kan sa iyang negosyo. Talo niya ng araal daw na nagtatadtad asin nagkikilo nin mga karne na adalan niyang tantiyahon asin tiyagaan man ang buhay na kaipuhan mo ng mag-agi sa mapagal asin halabang proseso tanganing mapakinabangan asin ma-enjoy ang asenso. Orgulyo kan partido ang mga arog ni Unes ang sa iyang tiyaga asin dedikasyon sa pamilya ang mismong nagpapakusog sa pundasyon kan sa tuyang komunidad. Ulitan pag-uswag kan partido bako sana nasusukol sa mga ingranding proyekto kundi sa mga ordinaryong taong padagos na naginguha daraan dignidad asin paglaom. Proud ako akikan partido, people of partido. Yan, gayon na istorya ni Unis. Tarong paratinda nin karning urig kapatapos nin pagpa-eskwela kan sa iyang mga kaakian. Yan medyo relax naman ang sa iyang buhay. Po yan kay Congressman Arnie Bukid Pentebella kan 4th District of Camarines Sur. Kumbaga mga maggayo na istorya po nin buhay. Masahon ko man po ining manood sa pinaabot sa tuyang public service kan sa tuyang amiga si Police Staff Sergeant John Merillas Kien kan banwanen na buhi. Announcement of interment. We respectfully inform our relatives, friends, and loved ones of the interment of our beloved father Jose Malombres Merillas. Misa gigibuon sa Pebrero 7 Sabado alas 10 nin pag-aga, yan mismo sa Nuestra Señora de la Soledad Pares Tambo, Camarines Sur. An lubong gigibuhon dyan sa barangay o sa Haven Peace Memorial Park, Barangay Sagrada, Buhi, Camarines Sur. Ay ang bangkay na papatentehan po dyan sa Barangay Tambo sa Banwaan kana Buhi. Pero man pala nining retired SPO2 ining dipuntong si Jose Malombres Merillas ang edad 69 anyos. Ana pangapudan hali mismo sa iyang aki kay Police Sergeant John M. Kien. Yan man po sa Banwaan ka na Bula, Camarines Sur.
Nagkapira sa na pong comments na medyo inconsistent po na ordinance ta. Ali po ini kay dating Consul Glinhino. Sigon sa iya, number 1, sabi sa section 2, naka-highlight pa, limited only to pedestrians, bicycles, motorcycles, or any two-wheeled vehicles. Tapos, igwapalan pwede pa, trimobile. Ano po talaga? Dua, sabi sa section 4, install visible signage indicating temporary closure. Tapos, section 5, nakabutang regulated use. Ano po talaga? Ikatulo, sabi sa section 5 to take effect January 29, 2026 pero sa effectivity clause to take effect immediately upon approval. Ano po talaga po yung mga kahaputan po ini. Mantang anikapat, sabi po sa section 6 violation of any provision of the ordinance pero sa baba nakabugtak if the violator is driver, operator, or vehicle owner. Baka gusto tapong sabihon violation of section 2 hereof bukong any provision dahil lanta kung anong kung arog po kan pati po ya PNP, MDRMO or concerned barangays pag di ginibuso sa section 4 bigbayad man sang ribo or up to 2,500. Ya unga tauno po ya ta tuno ka violation. Kung magbalyo na, nagaandar ya motor, maguguba dahil sa andar ka makina ka motor, pauno po, vibration, ka lakad ka naglalabos. Pwede man gad uda na penalty at naamuna na perwisyo kapalpak na project, kakastiguhon pa. Sa ditan sa nayalabusan sa kasya sa natawo motor, bicycle or kung sabi sa tricycle, di regulated na po baga. Dabasang kita a resolution urging the DPWH and concerned contractor to explain the status of the project. Sabi man po kayo ng mga nag-comments ng mga tagayan sa Panuan Kanbula, masakit kaya pag binakalan sa naya posisyon. Pag legislator should know, learn, and apply what Don Aguilar said is statutory construction to at least have a grasp of what statute is and how to construe it because knowledge is not a commodity which can be bought as low as 2,500 or up. How simple is republicanism now? Mag-adal basic statutory construction and interpretation. Nguya na idol ko, iba ang pag may alam, basa-basa din pag may time. And ayuson ang mga resolution na pag-implementar, trepasun bago ipublikar. Salamat idol. This is what in waiting for a resolution that urging DPWs and concerned contractors to explain the status of the project. Erakman po talaga ka mga nagbakal sa nasa posisyon. Specialmente sa mga natawan sa naman sa pambakal. Problema tadiri po sira natawan sa kaipuan na kadunungan. Di ko po isi kung angay man sirang barauyon na honorable talaga. Pwede pa man pong i-correct kan mga miyembros kan sangguniang bayan kan banwaan ni na bula na resolution. Gibuan po nin paagi ni Vice Mayor Largo. Magtarabangan na sa napuan sanggunang bayan kan banwaan nin bula para sa ikakarahay kan sinambit ng banwaan. Kung may mga pagkukulang, may mga kulang sa resolution, pakarahayon. Mantang sigon sa report, pinagsasabing ang Quezon City Police District, si Police Senior Master Sergeant John Molinido
bilang prime suspect sa brutal na paggadaan kan sa iyang agum asin aki na nakuha duman sa Bulacan asin Tarlac. Naaresto siya matapos siyang itukdukan car agents na nagsabing siya subuot ang nagsugo sa sainda na gibuhon ang krimen pangyayari. Morong Hatman ini pulis mismo. So agum iyon suspetsado sa pagpapagadan kan sa iyang aki azin agum. Naaresto siya matapos siyang itukdukan car agent na nagsabing siya subuot ang nagsugo sa sainda na gibuhon ang krimen. Nakatagama man na magsairarom sa inquest proceedings si Molinedo kaibahan ang tulong nainot na naarestong suspetsado na sinda Pia Katrina Panganiban sarong car agent. Agum niya si Christian Suarez Panganiban, dating pulis asin an associate ninda na si Hill Valdemoro D. Jr. Magarumduman na kan Enero 24 yan nakwa si pulis Senior Master Sergeant Dayan Marie Molinedo sa laog kan sarong itom na garbage bag sa Pulilan Bypass Road sa Barangay Dulong Malabon, Pulilan, Bulacan. Yan tras nan sa iyang aki na kuaman sa sarong farm nin Limoncito duman sa Victoria, Tarlac. Talagang pinagsuruay-suway Ibang gumiban pulis. Kundi ang tresterig dita agumman sana niya tapos aki ang biktima Santissima. It's lawlessness. Very bad. Kuha na po kitang 39 minutos, makalampas ang alas 8 nin pag-aga. Man daw kita sa subuot kasuguan kana Department of Interior Local Government na haralion ang mga pangaran kan mga paepal na politiko digdipos sa tuyang nasyon. Kuya po ang kahaputan, pabor daw kamo natanggalon ang mga pangaran kan mga public official sa mga proyektong pinunduhan kan gobyerno, laka pabor. Mahigpit man na pinagsugo kan Department of Interior Local Government ang tulos pagpapotob kan anti-EPAL policy sa enterong nasyon na nagsusugo sa gabos na local government units sin opisina kan DILG na halion ang pangaran, retrato asin anuman na pagkakabisto kan mga public officials sa mga proyektong pinunduhan kan gobyerno. Rarom gaya kan DILG Memorandum Circular Number 2026-006 pinagasusugo ang gabos na provincial, city, municipal, asin barangay officials, asin man ang central, regional, asin field offices kan DILG, asin mga attached agencies kay ni na sigurado na mayong pangaran, retrato, logo, initials, color, motif, slogan, o ano man na simbolo na tutok do sarong opisyal ang mahiling sa mga proyekto o signage. Marker, tarpaulin na sinibapang arog kaining materyales na ginamitan ng pundo kan banwaan. Anhapot dyan, masunod daw, magtugot daw si gobernador, si mayor, si congressman na pararaon ang sa indang mga pangaran sa mga proyekto. Hindi po nakasuguan na ini kan Department of Interior and Local Government. Pabor ako dyan. Kaya lang, ano daw ining mga sinusugong ini? Magherero daw? Ako po ining basta-basta na policing ini kan DILG. Pero kung susunod doon, ang kasuguan, mayo dyan problema. Tanganing magkaharali na bang kadarakulang mga pangaran kan mga paepal na politiko pakusan ang digdi sa probinsya kan Camarines Sur kundi magin sa iba pa pong lugar kan sa tuyang nasyon, magin sa iba pang lugar kan rehiyon kan Bicol.
Ako niisipon talaga, bako man sendan mga proyektong yan, bako man sindan naggastos, ano to pagparabugtakan, ninlapid Kung bako sindang mga paepal, nga daw dahil sindang makapagibunin proyekto na mayo ang sindang pangaran. Hindi ba kaya garo naggagatol ang mga isip, pag dahil na ibubugtak gayod, ang sindang mga pangaran sa proyekto. Baka nga sabiyon, mayo man nga kaming nahaman, na mayo nga ni nga susamuyang pangaran. Yun po yan ang rason dyan. Ako na susunodon ta sana, ang mga ipinapautob na lay kan sa tuyang gobyerno, dati na pong mga layan, bawalan pa epal, kundi dahil man baga nakokontrol ta. Na tatamaan kaya so mga nasa posisyon. Dapat sindaan maghiriro kung talagang sincero sinda sa indang ginigibo na pagserbisyo sa banwaan, sa mga namamanwaan. Kaya ano ta kaipuan panganing ihapot kung pabor o day, samantalang may kasuguan na o policy na yan. Sabi po kanina, hinahapot pa daw yan. Kwarta kan banwaan. Gusto nindo ibugtak na mga taong bayad, ang nagbayad kan tax. Gobyerno ang may lay. Dapat mga politiko ang maggibo kay ni bakuan mga namamanwaan. Yes po, tama po yan. Kwarta kan banwaan. Yan, bako sa mga politikong epal. Dapat sa naman po dahil ang tali ay man hali sa sendang bulsa. Kwarta kan na mamanwaan, palapad nin papil ninda. Hali man po yan sa buwis kan mga trabador, kwarta kan banwaan, asin bako yan, kwarta kan mga politiko. Hanapot, matupad kaya. Ningin sabi kan saro, ay day pwede yan. Maapiktaran si mga taga-duman sa mo. Was out nagabus ng mga tauhan kan mga tauhan ninda. Dati day na pwede maglaog sa government para ma-resolveran yan. Ribaya nagabos. Basta government property na dawa donasyon pa yan, dapat mayong pangaran kan politiko. Dapat man talaga, wala mayo sa panahon ni Duterte, habo niya, dahilan ta, habo man sa iyaan. Dahilan tabako man sa iyaan kwarta na ginamit. Haloy na po bagay ini mga kasuguan na ini na bawal ang mga pangaran, lapida kan mga politiko, ta nangyari mga paepal sinda. Kung i-implementar sana po inintultul kadakol kan mga politikong hahanapanin proyekto. Kapig pa para malaki nindan, pagkadro darakulang mga pangaran ninda sa mga proyekto, mga lapida. Meron ng mga sagadan ang proyekto. Samantalang, bako manakwarta nindan, pigparagastos dyan. Mga buhay pa nga ni, may lapidanan mga ipagsusulit na ini. Ano yan? Dapat ang lapida, sagadan sana. Ang problema kaya, kadarakula kan lapida kan mga politiko, mga buhay pa. Ay mabubuisit ka talaga digdis sa tuyang nasyon. Abang pagkadarakula kan mga lapida, mahiling mo yan sa covered court, sa kung ano-ano mga proyekto, tapos mabugtak pa nin tarpaulin, ngaya, pero di airport ay inda daw.
Sa turultulan daw na daralagan yan. Samantalang ang kwartang ginastos dyan, bako man sa inda, hali sa bulsa kan mga namamanwaan. Para masana may na masabi sindang nagkarama na proyekto. Pero ang kwarta nga ni, pigpara guruntingan pa. Bako man talagang personal na hali sa indaan ginastos dyan. Sayan tuntong mga politiko magparagastos personal. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya ini po ang dipisil, digdi po sa tuyang nasyon. Kung ano na sa ng mga pakulukan mga politiko, apera kan paipal. Yaon dyan sa mga ayuda kuno, napigparakaltaasan na bago itao, sa mga nagtitios na mga namamanwaan. Pag may kalamidad, tsakpat baga ni ba pong mga politiko? Kaso itatao duman sa mga apektadong kababayan niya to na biktima kan kalamidad o ita sindapan na inot na magpasiram-siram ang mga buwisit an iba. Kundi ba kung sanaman po mga politiko ang nakikinabang kay ni? Pati itong ibang mga inaagian na ahinsya kan sa tuyang gobyerno arog kan DSWD. Anda kulang kaputan po dyan kan sa tuyang mga kababayan kan mga namamanwaan hanggang nuarin ang sistemang ini na dapat mabago. Hoy, condolence man pala sa pamilya ni Ma'am Mila Aguilar. Saro po ining paratukdo dyan sa San Isidro Elementary School. Binawian na pala siya nin buhay. Kata pala nagtaram naman si Bicol Saro, Party List Representative Terry Don sa iyang pananaw sa naging desisyon kan Korte Suprema kan nakaaging aldaw dapit sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Gun sa iyan mga justice officials, subuot iyan pwede man na ma-impeach kung gugustuhon kang Kongreso. Ini ang bunga naman kan sa iyang disappointments sa naging hatol kan mga hukum. Alagad napakadelikado kan arog kaining lakdang dahil ang tabaka mapulis sa constitutional crisis kung mag-iiriwal-iwal ang mga sangakan sa tuyang gobyerno. Kaya nga ni ang congressman, pwede man pong ma-impeach pag huna nindo. When Koki interpret the constitution of the other planet, ang tanong, abogado ka ba o abogago? Desperation can make you a joke. Koki, huwis ka ba? Ano na? Kara David. Di ka lang bobo, gago ka, parehas lang kayo ni Soto. Puro alibok ang laman ng utak nyo. Mabuti pa kunin kayo ni Lord para mawala na yung mga salot sa lipunan. Just run for president in 2020 and let's be scattered. Juris doctors and legal scholars devote their lives to mastering the law through discipline,
study and respect for constitutional order. Politicians, on the other hand, are elected to make policy, not to distort legal doctrine to suit personal or partisan agendas. When ignorance speaks louder than expertise, the rule of law suffers in constitution, democracy, legal interpretation belongs to those trained for it not too loud. Reckless commentary dressed as authority. I started a joke and the joke was on me. Meron palang kanta. Of all the government officials, only the Chief Justice has the highest educational requirement. Educational requirement for the President, House of Representatives, and Senate can able to read and write only. Then for what ground, Ridon? Impeach yourself first before them? Boss, kung ayaw nyo po ng batas dito sa Earth, bumalik ka na lang sa planeta nyo po. Yes, they are impeachable officials if they violate the Constitution. Question is, where is the gold bars? Who is keeping it? Is the missing bags of bills being used to buy those gold bars? Ala Koke, abogado ka ba? According to the Philippine Constitution of 1987, the Supreme Court justices can be impeached only via Congress and then the Senate. Same process as the President and Vice President. In the Philippines, justices of the Supreme Court can only be removed through impeachment, which is governed by Article 11 of the Constitution. The grounds for impeachment of justices include culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, and other high crimes. Bakit hindi na lang ng mga congressmen ipa-impeach ang mga sarili nila? O may ipal ka naman, boy, libot. Kaya i-impeach. Supreme Court as the final arbiter of the law. Ghost Congress incoming. It is better to make a law that only the Chief Justice is impeachable. Decision of Supreme Court is aligned with the provision of the Philippine Constitution. And such decision becomes the law of the land. No one can refute it. It's the highest court of the land. Party-list representative versus justices, aray mo rin doon. Haha. Purya gaba. Maninga, congressman. Sige nga, subukan nyo i-impeach mga justices. Plunder is swimming, lapit na kuki. Baga nawong, uy. Meanwhile, being a Philippine senator, natural-born citizen of the Philippines, must be a Filipino by birth, not by naturalization, at least 35 years old more. Dapat impeach na yan mga justices, gumagawa ng rules sa impeachment. Sila mismo pwede ma-impeach. Ano gagawa sila ng rules para hindi sila ma-impeach? At hindi nila mandato gumawa ng legislation or law. Trabaho yun ng Congress at Senado. Ang mandato ng Supreme Court ay judiciary. Mag-interpret ng law only in the Philippines. House of Representatives, lawmaker. Supreme Court, law interpreter. Press, execute the law. Or President, execute the law. Supreme rules are in good jurisdiction by our own constitution, not in the highest position in government. For what grounds, Cookie? Cookie and It Bulaga at its finest. Attorney din ba ito? Nagmamagaling si Mr. Bean. Akala niya sarili abogado, baka abogado or abogago. Anong grounds to impeach them? Depth versus pittiness? Baka ikaw ma-impeach, Cookie? No, there will be no constitutional crisis if we immediately shift to parliamentary system. Desperate move of Ridon. Kala niya abogado siya. Yun pala abogago lang. Gawin mo ko kiugok to the maximum level. Alam mo ba yung meaning ng unanimous decision? Try mo nga Ridon. The man role of the Supreme Court to interpret the constitutions. Malapit ba o malapit na kayo mga congressmen kung nawala distrito unsa manisi Koki wa naman na mau dumali ka na naman Koki as good citizens of our
country, we should follow the laws and abide our constitution. You as public officials should be the role model of your constituents. Respect the rules of law. Para po kitang 58 minutos, makalampasan na alas 8 nin pagkaaga. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ni mga substandard asing undersized na mga bakal arog gan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa ning diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa kununyan. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanalo mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas maling mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala namang pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Wala akong maging handa ng kataras sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na bika. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcon, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, kapalungit masyad. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kapalungit masyad. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Roses. White Rose Papaya. Wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with power too. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa satuyang programa. Mustaman sa mga amigo-amiga ta mga paratenda dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga. Hoy dyan sa City Hall ka na siyudad po nin Iriga ki Attorney Nonoy Wapirina. Na City Administrator and Siringman ki Mayor Rex Uliba. Sabi di desisyon kan Korte Suprema dapat akuon asin igalang Senador Ping Lacson taliwas ki Tito Soto sa isyu kan impeachment ruling. Buhay sa pahayag ni Senate President Tito Soto, nagpahayag man si Senador Ping Lacson kan malinaw asin matatag na paninindugan dapit sa desisyon kan Korte Suprema kan Pilipinas na deklarang unconstitutional ang impeachment case laban kay Sara Duterte. Sigun kay Lacson na pwedeng madismayo pero dahil man gustong sabihin kay ni nasala na ang Korte Suprema para sa iya ang pinaka-importanteng prinsipyo sa rong demokratikong nasyon yun ang paggalang sa mga institusyong pinagabilog kan konstitusyon. Panaliwanag pa man ni Lacson ang Korte Suprema ang kataas-taasan na tagapagpaliwanag kan lay. As in pag nagpaluwas inin pinal na desisyon, gustong sabihon trabaho kan gabos ng mga legislador o namamanwaan na akuan sin igalang ini. Kaya man subuta pwedeng piliun sana ang desisyon na gusto niya to. Asin batikuson ang habo niya to. Pag-arog kay niyan nangyari, roll of law and enot na nararaot.
Ni man kaya si Senate President Tito Soto saro man po ining bari-bari man baga. Ang paninindugan. Pag-abot po kaya digdi sa mga nakatukaw sa posisyon, ay mo na magkairintindihan ang mga daralagan man. Hindi kung ano nagustuhan man kan tao, milita artista kaya si Senador Tito Soto, nagpaparabuto. Pero pag-abot sa paninindugan, prinsipyo, bari-bari man po ini. Saka, nakakasiguro po si Presidente Bongbong Marcos Jr. na sa AI ni. Pakatauhan pa ini ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Saan kadaklan po mga senador na pag-aadalan niya to ang mga hero-hero. Kaya nga ni arog ka ng mga prinsipyo paninindugan kaniba, bari-bari ta ang loyalty ninda duman pa kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya sinda makadesisyon ng diretso. Tapos kita man man ang gusto ta mga iburugtak sa pudir, kaya magterios man kitang mga Pilipino. Aloy naman po bagay ni Senate President Tito Soto, kung pag-aadalan po niya to ang dalagan kan politika ka ini, traditional politisyan na ini, trapo. Kaya minsan makasuya bagang magpara-masid, magpara-obserbar na dalagan kan mga ginigibo kan nagkapirang mga politiko po digdi po sa tuyang nasyon, lalong-lalo na po ining nagkapirang mga senador. Senador Robin Padilla nga ni, dahil na dama kandidato, ano kung dahil na siya magkandidato? Naram naman kanya na bako siyang deserving. Sinda mismo hali sa indang mga tataramo na bako daang deserving, sabi kan sa iyang agum. Si Senador Robin Padilla na maging senador. Ano kaya ta? Ibinuto kan tao. Kaya may kasalan man po kitang mga namamanwaan. Tapos naging top notcher pa. Baka umampalan deserving. Kaya yun po yan ang nangyayari. Pigkakawatan sa nakitakan mga taong ini. Ang paghuna ata makakatabang sa satuya, matserbi sa Nasyon Pilipinas, sa mga namamanwaan. Ito palan, pansadiring interes sa naman ang sa indang mga kaisipan. Kamusta man po sa mga parantabay niya to dyan po sa Panuan, Canbulag, Camarines Sur, kidating kagawad Linhinyo. Si sa tuyang amigong taga radyo man dyan, kandidatong Vice Mayor si Mr. Vergara. Siyempre ki dating Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon. Paluwas naman ang Land Transportation Office ng show cause order laban sa driver kan sarong dump truck asin sarong motorsiklo na dahil subot nagtaunin na dalan sa sarong nagre-responding fire truck na nakabukas ang blinker asin sirena. Sigun sa LTO, pinagsugo na ang mga driver asin may sadiri kan duwang lulunadan
na magatubang sa opisina kanayon siya sa Pebrero 4. Nagpapasumiter pa man sinda kan paliwanag kung taano taday sinda dapat manimbagan sa mga kasong failure to yield for emergency vehicles as in obstruction. Tawa ang ani kung taano taday dapat suspendyonan sa indang lisensya bilang improper person to operate a motor vehicle. Puan man ipaliwanag kan mga rehistradong may sadiri kung taano taday sinda dapat manimbagan sa kasong employing a reckless, arrogant, insolent, or discourteous driver. Nakabugtak man sa alarm status ang duwang lulunadan asin pinagsuspindi na ang lisensya kan mga driver nin 90 aldaw mientras na pinagsasagibuan investigasyon. Pagirumdum niya to po sa tuyang mga kababayan na kung may maaging bumbero tapos mga emergency, mga ambulance, pabiluhon po niya to. Delikado yan, pwede kitang hagupon kayan. Kung di kita nagbibigay, mabisto kita. Na kita ang driver, may sadir kan bihikulo, na di kita nagbigay, duman sa mga emergency and daralagan ng mga bihikulo. Yan na naman po ang comment ka na sa tuyang mga kababayan. Pit sa bagay na ini kung ang aki kan sikat na tao sarong dumansana kan tatay sa LTO tapos natulos ang issue ay pambira. Dagos naman na dahil na puro content action ang kaipuhan bakong puro post corruption paldo highlight. Tama lang na tawan sinda nin violations dahil nakapalaman sa pag-adal ninda kung nag-agi sinda sa tamang proseso. Ang problema kung kamuti driver dahil ninda aram pagkamuti. Ano man itong lispo na nag-ulang sa fire truck. Dapat talaga magtaon din aksyon tulos ang LTO. Ang kadakol ng mga abusadong driver, una ninda sa diri ninda tinampo, nakahiling lang sa mga law enforcers. Kamuti driver pag-arog kayan. Makusog subuot ki mayor, yan pa, saro pa yan kung may nasasandalan. Batas trapiko sa Pinas, madalang ang nagsusunod, ingat po sa pedestrian, halos mayong nagpupundo dyan pag may liliban. Dakul ang arog kayan sa Sulukan, Pilipinas poon, kaidto sa kudngunyan naging abusado pag siya sindaan. Sabi ninda, aki ako, ni pamangkin ako, ni Mayor. Tauhan kami ni Mayor. Bodyguard kami ni Mayor. Ninong ko si Mayor. Pinsan ko si Mayor. Sana ang mga Mayor gabo sa Pilipinas ang mag-lecture man. Kamu sa inda. Ulit inuupakan ninda ang mga tao o tatakuto ninda ang mga tao dahil lanta sindaan sala o dawa sindaan sala. Yari sa LTO pero sa mayor pinaglipat sa ng pisto oposisyon. Hiling-hiling man itong kakupalan nindad dawa pero lipat lang nin pisto yung sanksyon kung ako mayor na to kahit kamag-anak ko pa yan o kakilala kong kupal dapat may paglagyan. Hanga pa naman ako sa mayor na to. Sa ibang tao lang pala, may taong pag mga kakilala, nga. Kami talagang pasaway sa kalsada. Paano kung wala pang sapat na lugar para man sa kanila? Alangan pud mamangga ka na lang para man makaagi ang fire truck. Nagkaigwapa ni rason si Santihin ng 5 years license. Buti na lang ito nag-step up tao daw ni Mayor eh.
Bata sila ni Mayor eh. Pambihira, puro na sa nabagay digdi bata-bata ni Mayor. Kaya nangyayari, sinda mayor man. Mayor man ang rason. Congratulations pala sa DepEd Erga City Schools Division sa pagiging overall second place sa elementary level kan regional school press conference ngunya na taon. May mga pinangganahan da. So iba mga sa broadcasting. Ismael Romero kakasuhan ni Nick Demoses dahilan sa pangkukulog niya digdi. MLB Zamboanga Valiente formal police complaint in Dubai against Ali Tripoli import Israel Romero Fernandez following his assault on forward Nick Demoses in a Dubai International Basketball Invitational Game. Ini sa basketball man nagkaigwanin pisikalan. Valiente's coach RJ Gamino confirmed that team officials accompanied Demoses to a Dubai police station to file the complaint on Romero Fernandez attack in the second quarter of Alice 110-103 when early Wednesday. Argamino Bird Valiente's team owner Johnny Navarro, a former national youth team guard, commended his team for taking the high road and not retaliating physically after Romero Fernandez delivered the football kick to Demoses' head. Bako na ning basketball. Taigwa ng football. Argamino is currently coordinating with the United Arab Emirates Basketball Association to impose sanctions on Romero Fernandez. That was a clear assault and it against the criminal laws of UAE. We hope Romero will realize the repercussions of his action. Ulo tinamaan, sinik football kick ang ginawa niya. Kaiga na yung tao, he said. We hope there will be sanctions and punishments. What he did was totally unsportsmanlike and uncalled for, he said. Valientes also plan to petition the Samang Basketball ng Pilipinas to take action against Romero, who is also an import for the Meralco Bolts in the EASL. Paghuna gayod bako ng basketball, may kabali ng football. Ba talaga ang mga Pinoy? Na Department of Agriculture sa Bicol ang nagdistribuer ng 46 milyones na mga klase ng assistance packages para sa egg production, poultry research sa enterong rehiyon ka na Bicol. Ang asistensya kabalian na 20,000 na manok, tapos chicken feeds, sufficient performance pressure washers, battery-powered cages, solar panel equipment, and vehicles was provided through the DS Livestock Economic Enterprise Development Program. Gail Anchoquia, the lead assistant focal person for Bicol, said on Thursday. The solar power sets pressure washers and vehicles used for transporting eggs from farms to market were distributed to beneficiaries. Other components of the package were distributed in October and November last year.
Yan man po sa siyudad ka na Tabaco, sigon kay Congressman Crisel Lagman, establishment of temporary learning facilities at Hiraya, Manawan residences. Shared endeavor of LGU Tabaco City led by Mayor Rib Bragaes, the DepEd family and the other government agencies like DOL, DSWD, TISDA and OCD. The Chuchi Foundation in my congressional district office, Sinlings and relatives. This initiative aims to establish temporary school facilities to ensure continued access to education for communities displaced by the mayor. Volcano. And residing at the Hiraya Manawan residences with the support of the engineering maintenance team to help ensure the successful and safe operation of these learning facilities. Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat kami karon ang Pilipinas para inaaga sa imo at sa kabos mong paranta bay uyamanan sa tuyang dagdag ka pareta padagos na pinag-aaksyonan kan Department of Transportation ang pagkakiguan ng international flights sa Bicol International Airport sigun man kay DOTR Secretary Giovanni Lopez sa sayang pag-abot sa Albay kay banan si Secretary Dixon kan DPWH. Sigun man kay Secretary Lopez tuwang pakenot na issue ang kaikuan maresolveran galing dagos ng mabukasan ang aeropuerto para man sa international operations. Ini ang pagpapakarahis ang transmission line kan National Grid Corporation of the Philippines o ang NGCP na pinakaipuan maibaba galing makasunod sa International Aviation Safety Standards. Tinatrabaho man ni Albay Governor Noel Rosal sa Cebu Pacific na mabuksan ang mga international flights sa lima na BIA, pasiring Hong Kong, asin Taiwan, asin vice versa. Kay Juan man ang presensya at operasyon kan Bureau of Customs sa aeropuerto bilang parte kan importante requirement para man sa international flights. Yan ang tuyang napareta ko niyan sa lado lokal, kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Pinagsugo naman ka na Regional Trial Court Branch 11 duman sa Balayan, Batangas na pinag-isyuan in summons si Palace Press Officer Attorney Claire Castro napit sa civil libel case na pinagplanchar laban sa iya. Pinartiman kan opisina ni Batangas Representative Leandro Lebeste ka nagtalikod na aldaw ang dokumento na bubugtak na narapol na sa nasambit ng korte kan Enero 28 ang kasong pigplanchar kan Congressman Laban kay Castro. The branch clerk of court is ordered to issue summons in accordance with existing rules sigon sa dokumento. Plaintiff's counsel is directed to submit a notice of appearance in compliance with Rule 13-A of the amended rules of court dagdag pa kaini. Sa reklamo naguhurot man si Lebeste nin 100 milyones de pesos bilang moral damages, 10 mil de pesos bilang exemplary damages, as in 1 milyon pesos para sa attorney's fees. Nagugat ang reklamo sa mga pahayag ni Castro sa iyang vlog na subot pinabakal ni Lebeste ang prangkay sa kansayang Solar Energy Company na pinagnigaran man kan congressman. Sa ito yung mga kababayan. So, si is a lawyer. Sino tinakot nyo? Go Claire! Karma is swimming. Anti-Claire, paiyakin mo sila.
Sampulan nyo din si Atenza, wala atang parliamentary immunity. Sumun lang po yan, hindi warrant of arrest kung makareact kayo. Nadila nyo, kukulong na alala ninyo, pinakamagaling na abogado yan. Sa panahon ngayon, yun mga gumagawa ng mabuti, siya pa ang pinasasama. Ganyan kumilos ang kadiliman. Ang pagpapadala ng summon ay normal na proseso. Padadalang ka ng summon para marinig ang side ng respondent. Parang sa barangay, ganun din. May complaint, kaso, sa'yo din, padadala ng summon ang nirereklamo para marinig ang iyong panig. Subpina. Tatakbuhan na yan ni Libeste dahil alam niyang talo siya. Galing mismo sa bibig niya sa interview sa kanya mga post ni Claire. Ayan na, anti-Claire. Tingnan natin sino sa kanila matibay, kung si may business o si walang business. Si bibitayin na ba? Good job, Batangas Court, Branch 11. More integrity of justice system. O kanya-kanya agenda. Iiyak na yan? Yes, it's about time. Babay na. Mas kapanipaniwala yung sinampa kay Barsaga. Ayun ang legit. Basta cookie anti-Claire. Miikot na ang mesa. Mamanin lang yan ni Atty. Castro. Matindi, balik kay Libeste. Daming corruption cases na kaabang sa'yo ata. Yung nagdemanda paalis na ng Pilipinas. Gogo, Yosek, Atty. Claire. Kayang-kaya yan. Ang galing-galing nyo. Kaya, naunay sa tari si Ma'am Paita. Hindi ko na maintindihan kung ano na ang mga tinataram nindo. Dapat lang sa mga protektor, bayaran yan sila ng presidente, pera ng taong bayan. Yapuan magayon na barata pinag-aasahan na mauswag ang industriya kan natong sa rehiyon kan Bicol sa nakatagamang groundbreaking kan sarong makabagong processing plant sa Barangay Kadlan, Pili, Camarines Sur. Ang proyekto na pudon Peleño Taro Production Drying and Marketing Enterprise iyon nagtatagamang tawanin buhay ang produksyon kan natong asin maghatod nin mas matatag na kabuhayan para sa sobra sa 300 na mga parauma digdi sa naon ng bitan ng probinsya. Sigun kay Patrocinio Culiao an pamayo kan Scale Up Enterprise Development kan Department of Agriculture sa Bicol an 29.97 milyones na post-harvest facility yun parte kan mas mahiwas na 54.64 milyones de pesos. Inisyatibo sa irarom kan Philippine Rural Development Project. Ginto sa dahon. Dahilan sa sikat na mga pagkakan Bicolano arog kan laing o natong an pinangat. Sinasabing high value commodity an alang na dahon kan natong. Sa katunayan, nagpapalo ang presyo kaini sa 1,000 pesos. Lambang kilo sa nagkapirang parte kan Camarines Sur asin Albay. Sindaan na magibo kan di kalidad na alang na dahon na gabi na magreresulta sa mas halangkaw na produksyon asin mas darakulang kita para sa mga parauma. Gunman ki Edeline Bungalos, katabang ni Culiao. Mga ngatamanan ang pasilidad kan Peleño Federation of High Value Crops Growers Incorporation na binibilog kan 323 na miyembro na iyon magiging pangenot na benepisyaryo kan proyekto. Amon sa industriya, daw ang ani halangkaw ang demand aminado ang departamento na magatubang sa matinding hamon ang mga parauma puon kan 2020 dahilan sa mga peste helang kan pananom asin kabilugan kan lomang sistema nin pag-uuma.
para kay Henry Pandas, presidente kan PFH BCGI, dakulaan may tatabang kan bagong pasilidad tanganing maiangat an sa indang sektor. Dakula man na epekto ini, dakula ang nagkakagusto sa natong isa sa katupadan man ining proyekto sigun man kipandas. Inaasahan man na matatapos ang konstruksyon kan planta sa Marso sa masunod na taon. Apera sa lokal na merkado, inihiling man ang potensyal kaini para sa turismo, lalo na sa Banwan kan kamalig sa Albay na bistado bilang pinangat kapital kan nasyon. Taan na tong dahil nagbabala doon, ipapabakal na sana na mga labas. Siyempre, papaagi na yan sa machine. Makinarya na ang ma-produce. Sabi kayo ng mga netizens, nagpaluwas na nin pundo aram na des. Makakatabang ba talaga yan? Kamu man daw ay. Halaton mo naman nindo. Makakatabang yan kung mapalagoan bulsa ay siyentissima. Drawing lang yan. Ang kakao nga na sinabi hanggang ngayon, drawing pa. Tama yan para maging tultol ang preso kanyug. It's a pro-poor and pro-livelihood program. It's likely a government initiative or project aimed at poverty alleviation, social welfare, or economic empowerment for disadvantaged gabi, kat nga or laing planters. Eventually involve subsidies, livelihood support, or social services, CODOS, to GOV, caring expansive social responsibility. Kaisip na naman in bagong style sa pagnanakaw, yan lang. Sige tayo palayan. Kung 1 hektarya, tatanaman ko na lang ng gabi. Maigi pa yan, wala pang malaking gastos kisa sa palay. Ang laki ng gastos mo, pag mag-harvest ka, napakamura ng presyo ng palay. Di na nga nababayaran ang pagod mo. Ayos ito Kayo ang magtanim ng gabi. Ako naman sa partner na nyog panggata sa gabi. May 1,000 pesos palan kada kilo kan natong sa Camarinesor. Sin bubugtakan pa nin tax siram kaan natong naan ganataan na may dikit na taba 30 milyones bantayan nindo baka maging 1 milyon sana yan. Bistado naman nindo ang nakatukaw na habo ng magtindog. Ayos Yusip mo na mga comment nindo yan. Started planting taro, Monte Calvario buhi, transition from palay to taro plantation. Magtanim palay, yung kaya lang na umabot sa 4 na buwan na konsumo. Ang iba taniman ng gabi at gawin fish pond. Tama yan kasi lugi kaming mga magsaka sa pagtatanim ng palay. Grabe ang gastos. Naggagatol na naman ang mga kamot. Maray talaga mag-isip kan ikakataba nin bulsa pambihira. Tama para manan mga Bicolana igwang trabaho sintabang sa pamilya sin mapagayon ang kalidad kan nato. Kasalan kan gobyerno mas sinuportaran ang pag-import kan bagas kaya pamahal ang paroy. Pabarato bagan paroy. Mas pinili na sanang magtanom nin natong pamahal ang lokal na bagas. Ano na yan? Arog na kayan kadakulang negosyoan natong para pagtagamanin 30 milyones de pesos na pasilidad para sa pagproseso. Dawa sa inman, dawa sa mga harong-harong pwedeng paalangon. As in, iripak an natong aram na des. Later, may magmumonopolize na naman in patanuman ni natong sindaan first priority sa processing plant.
at sa pera na ito mga saradit. Kaya malangkaw ang processing fees. Ini ang pinaka big time na project ni Papay. Pwerte sa Camarines Sur. Gabos na banwaan, tanuman kin natong, bakong kamuti, itaw nindo sa kanyugan, sa kasagilid, igwang lada. Nagrarahay na kan mga kaisipan ay. Paano man matabangan kan kayan sa kasaraditan na igwasan ng piga sararong bungton natong si Mr. Pandas nga bakal kan tanom na natong baka 30 milyones ang building sana yan. Kami magpamara sana sa nigo para gulayon. Magayon po na project yan. Ano kayo po lang ang silag na paggobyernar. Delikado sa trabaho, honesto, kinigibuan tama na ikakaray kan kapwa dahil paggibuhon ang sadiring buhay na maging buaya. Daan buhay, iyon pinakamahalagang regalo sa tuya kan mahal na Diyos. Ay pambira, harayo naman ini. Gusto man daang magtanom ni natong sa Batangas. Sain ko man po ipapabakal na ko aram kung sain ang market kan natong nata digdingan ni isa pili. Dahil ka na dyan mag-isip, na dyan ka matanom. Kakamarhay dahil na iagi sa konsisay man na politiko dyan sa Camarines Sur. Pagpapagibo kayan. Dahil masiguro na mayo sindang mahaabon kung sa sira PM bandwidth na yan kan mga taga-Rinconada. $10 million lang yan, flood control, 20 million. Number 1, Apay Budyaw. Tumanim kayo kung makunat at makati, sayang lang. Dahalawi ko na bagaan mga natong na ini. Hoya Papuan, maugmang barata sa sarong pulis. Tigdi po sa probinsya din Camarines Sur. Congratulations to my youngest son, Police Major NR Big B. Florese, for being the top one. And his schooling in Abu Dhabi Police College, UAE, visiting 52 International Police Officer Exchange Program from among 35 countries. So very proud of you as a Filipino and of course as my son. You brought honor and pride not only to us, your family, but most of all to our country and the entire PNP. Me and his wife, Jail Chief Inspector Kenneth Gail Delantin Florese, had the chance to attend the prestigious graduation ceremonies with no other than the President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan as the special guest. As the guest of the graduates, so grateful that all expenses were shouldered by the UAE government. Visa airfare, hotel accommodation for 9 nights, meals, laundry, and transpo to and from the airport. Son, remain humble and serve our country and Filipino people with honesty, integrity, and justice. To God be all the glory. Nagrahay na. Mantang nagtutubod man ang mga political commentator na si Ronald Llamas na kabilang si Senador Robin Padilla sa mga dahilan kung taano tadakol ng mga artistang nadaog kan na kaaging midterm elections. Kasunod inikan pahayag ni Mariel Padilla sa Julius Babaw Unplugged na pinag-iisipan pa kan sa iyang agong kung madalagan siya sa 2028 asin dahi na subot ini deserve kan mga Pilipino.
Handa kulang tabang niya kay puwan niya to siyang pasalamatan itong mga botante. Bako naman na nemrekol sa naman. Kundi popularidad sa naman ang magiging batayan o basihan kan sa indang pagbuto. Igon pa kilyama sa pagkikipag-ulay kani sa programang Sa Totoo Lang sa 1PH. Dalanta si Robin Hood, number 1 yan. Kan magdalagan siya sa Senado. Ngunyan, mapusta ko. Dahil na siya magna number 1. Dagdag pa niya. Taday na nga ni mga kandidato magpapara kandidatuhong paman ay pambira man kamo. Bako nganing deserve, sabi man sa naninda. Sabi kan sa iyang agum. Manta pagpara susok-sok panindo si Senador Robin Padilla na magkandidato. Marig nagduduwa-duwa na. Sabi ni Ronald Llamas, magbag-o na para gayon ang pagkalalaki ni Robin Padilla. Pero pangani pala nini sa naging dahilan subuot. Kan pagkadaog, kan nagkapirang mga artista, ta si Robin sa nanggana. Kan panahon kan eleksyon ay Santissima. Dahil na para pakakandidato nindo si Robin Padilla. Dahil na magkandidato, tabaka anas na mga artista magkadaraog na sa sunod na eleksyon pag-arog kayo ng daralagan. O yaman po ang mensahe kan sarong retiradong general sa mga opisyal kan gobyerno na nagbabatikos sa nasyon kan China. Pinarti man retiradong general na si Orlando De Leon an sa iyang pagtuyaw sa mga opisyal kan gobyerno nagaro mas maisog pang atubangon ang China kaysa sa mga subot naghahabon nin kwarta sa banwaan. Sigun ki De Leon, mas marhay subot na labanan kan mga opisyal kan gobyerno ang mga kurakot tanganing magkaigwanin bastanteng punduan Pilipinas para depensahan ang mga teritoryo kan nasyon. Labanan mo na nindo ang mga paraabon para makabakal kita nin gamit panlaban sa China. Sigun ki De Leon. Para po kitang 45 minutos, makalampasan alas 9 nin pag-aaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to, dyan po sa Santiago, Ciudad kan Iriga, kay Pading Libby, kay Mading Flori Maestrado, siyempre kay Ma'am Belen Maestrado. Taga-boss ng mga taga dyan sa Barangay Santiago. Syudad po kan Iriga nagkaigwaman pala nin joint road clearing operation yan mismo sa Erga City Public Market. Ining pinagsagibong patrollers kan Erga City Police Station katabang an LGU personnel, Bureau of Fire Protection, Erga Market Enforcers asinman CSU personnel nagkondukta nin road widening as in clearing operation dyan mismo sa kaiwasan kan Merkado Publiko kan syudad. Hindi sabi ba kay ning iba, wow, after several months or years balik lang sa dati, pa-picture lang yan. After several months balik yan sa Sadi dati.
Iguang pintura na puti as boundary, masakit disiplinahon ang mga tao dyan. Para maghiwas ang agyan kan mga parabakal. Nice. Dapat kaya ma-maintain na magparabalgaan mga sidewalk vendors. Pag mayong mga market enforcer, market guard, bigla na sanang nagtitirindan iba man ng mga sidewalk vendors dyan po sa may circumferential road. Dyan da sa may bandang release, palawag sa merkado. Diyos ko, mga tao nag-a-adjust, mayo ng maagihan. Sinakop na ang bangketa, lalo pag rush hour tapos pag mauran, nagbabaranggaan na ang mga payong Santissima. Ano ang masabi kay ni Market Supervisor Ma'am Fatima Adayo? Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Nakapag-registro ng pag-tapat indagan sa parte ng Barangay Road, alipan sa iyong daw pag-iring pagkailan sa Banwaan kan presentasyon sa Marinidor, samantan padagos sa Baguran, ang pag-irumdum ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o ang MDRRMO ang presentasyon sa mga motorista na magtikay sa mga pag-o-overtake at pag-driveway na sa pag-agis sa apektadong lugar, kanin palikayan, ang aksidente. Yan, tras tanto, dumaman ang katawaan na gadan sa tarong vehicular accident na nangyari pag-umakahon sa tarong aldaw, bandang alas 15 sa Rolando Andaya Highway, dito Lagatis, Barangay Taysan, Tipokot sa Marinidor. Sigun man sa Tipokot MTS, then on the spot, ang driver kan Honda Click na si Albert Jesus, tarong Friday, 3 anyos, at ang sa iyang na iba pinagpapangaranan na backrider matapos mabanggaan ni Sarongban nawalan subutin control and pass ininagpa-iritok-itok sa mahal na automatic turbadang party kan sinampung bagong bumilo dahil sa motor na iman nakulugan ang driver at mga pasahero kan bus natapos palihin na kan police ang driver kan bus at pinag-ispaut at doang lulunadad niya tras ng papadamos ang investigasyon at ang namaraga sa lalo lokal na Barkada Karonda sana sa Oliva. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga heras mo pang informasyon. Para lang po kitang 10 minutos na natatada antes po kitang magpaaram digdi sa satuyang programa. Land Transportation Office palan liwat nagkaiguanin na pre-theoretical driving course pag-distribuer kan mga plaka asen pag-issue kan student permit sa mga kwalipikadong aplikante asen matrayum po ining naginibo asin na kompleto ang training na pinagkondukta kan LTO Eriga dyan mismo sa Banwaan kan Batu, Camarines Sur. Ini sa paagiman, siyempre sa pangenot ni Ma'am Grace Rojas na LTO Chief kan siyudad po nin Iriga. Sa pakikipagtabangan man kan LGU Batu sa pangenot ni Mayor Manoy Enric Dangkalan. Kumusta sa mga taga-Banwaan kan Batu? Naglalaban palan na manlain-lain na team sa championship man sa mga ginigibong mga pakawat sa basketball dyan sa sinambit ng Banwaan. Kaya good luck tapos naman sa mga ma-champion, congratulations.
pa, dapit po ini sa preparasyon para sa nagdadangadang na 2020 elections. Sigun digdi sa nakuan niya itong barata mabibitin kung dahil tulos may papasar ang anti-political dynasty bill sigun sa COMELEC. Minado man si Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia na mabibitin ang sendang preparasyon para sa 2028 national and local elections onday tulos may papasar kan Kongreso ang anti-political dynasty bill. Sa pagdangog kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, sinabi ni Chairman Garcia na maging hamon sa saindaan enforcement o pagpapautob kay ni dahilan sa kawaranin bastanting panahon para sa voters education. Sigun pa sa iya, sobra sarong taon na sanaan na pagresibiliwat kan Commission and Certificates of Candidacy para sa nagraraning eleksyon. Nagsambit pa man kan HEPE kan COMELEC na sa irarom kan Section 77 kan Omnibus Election Code dahil pwedeng habuan kan COMELEC ang COC bilang parte kan ministerial duty. Ditman ang opisyal sa nakapalaman na probisyon kan nagkapirang resolution na tinatawan doon na pwedeng isagibuan poll body nin motopropyo o motopropyo cancellation. Ay man subot ini automatiko dahil takaipuan tawaan in due process ang kandidato harog sa ground for disqualification na ngaipunin poll blown hearing tanganing patunayan ang pagiging magkakaparyentes o kaya magkakapamilya. Pero padigdi, renibo o ribo-ribong kaso man ang sa indang pinag-atubang asin malabong maresolveran tulos ang anti-political dynasty cases. Kaya ang mangyayari, makakadalagan pagiraray ang mga kandidatong miyembro ka ini. Dahil man siya na mauulang itong mga kan anti-political dynasty bill na ini. So, political dynasty pag-arog po kayan. Dapat ka maghero na tulos tanganing maghero na ang Kongreso, ang Senado, tanganing mapirmahan ni Presidente Marcos ang anti-political dynasty bill. Tapos may implementar na kan Commission on Election. Ano pan pigpaparahalat kung nangyayari kay ban pigpaparaturutukan ini baga mga oro investigasyon kan Senate Blue Ribbon Committee. Na sabi nga ni kanina baka ngaya mayo na nga ni sa puder si Presidente Bongbong Marcos Jr. na ipangya nasisintensya na ni ba dyan mga may kaso lalong-lalo na kung congressman saka senador. Kung narog kay dating senador Bong Revilla ta siya na mismo nagsuko. Kung narog kay nan giribuhon kan ibang mga nadadawit sa anomalya sa flood control. Diyan kadaklan po kaya mga kapal moksman. Hoya pa, sabi man ni Congressman Toby Chanco, pinagsusulungan sang rebong pesos na social pension para sa gabos na senior citizen. Nagray ng pagpara isipon. Ang aning masiguro na mayong mawawalat na senior citizen, pinagsusulong ni Nabotas Representative Toby Chanco, haloy na bagay ni, ang pagtataon ni sang rebong pesos sa buwan o bulanan na social pension para sa gabos na mga gurang na Pilipino. Dawa pa nagre-resibisin danin pension halos sa Social Security System o Government Service Insurance System o ining GSIS. Sa pagsusulong ka na pagpasar kan House Bill number 4181, tinawan doon ni Chanco ang dakulang lakwat sa saklaw o sakop dahil ta daiman masobra sa kabanga sa naman ng mga senior citizen sa nasyon ang presenting nakakaresibi
kan bulanan na ayuda sa irarom kan nag-iiral na mga lay. Sigon sa DSWD, kabanga sa naman kan senior ana nakakaresibinin sang rebong social pensyon, sang rebong pisos. An may SSS o GSIS ang man kwalipikado, sin gusto niya to ining mabago. Sigon kityang ko. Dawa nga ni pinagtutulak naman niya ang Universal Social Pension. Ini ang problema niya to. Sangon yan, pag may SSS o GSIS, habo na nindang tawanin social pension, paliwanag pa niya. Ano ang nangyayari? Tinutok man ni Tiangco na dakul na mga senior citizen na aloy nang nagretiro ang nagre-resibi sa naman nin sadit na bulanan na pensionali sa GSIS sin SSS. Mga kantidad na dai bastante para tustusan ang sa indang pang-oral daw ng pangangaipo. Tinawan doon pa ni Tiangco na dai man dapat gamiton ang SSS as in GSIS pensions bilang basihan sa dai pagtataon in social pension. Dawa nga ni magkaibaan kamauutan kan mga ini. Mientras na ang SSS as in GSIS pensions iyo ang mga benepisyong pinagpagalan kan mga trabador sa laog sa nanin dakul na taon kan kontribusyon. Ang social pension money iyo ang sarong klase nintabang kan gobyerno tanganing masiguro na ang gabos na senior citizen iyon makapamuhay nin may dignidad. Ay man dapat maging basihan ang SSS o GSIS sa day pagtaon nin social pension. Kaya magkaiba man itong social pension ini ang sarong social service na tinataon niya to natabang. Paliwanag ni Tiangco. Amautan kan bill na emendaran ang Republic Act number 7432 tanganing maibali ang gabos na senior citizen na sakop kan social pension. Pag na isalay na susuguon kan House Bill 4181 ang Department of Social Welfare and Development na repasuhon kung kinakaipuhan asin iakma ang kantidad kan Universal Social Pension. Tuyong 2 taon basado sa presenting Consumer Price Index asin iba pang mga importanteng economic indicators. Saro pa po kaya sa mga problema kan senior citizen sa manlain-lain na lugar nagdipos sa tuyang nasyon. Pagabot sa barangay, itong asosasyon namimili man. Isa ibang mga barangay man namimili man kung isa-isan ang senda nga akoon ililistang kabaling senior citizen. Kaya saro po yan sa nagiging problema ta patian na mga senior citizen linalaog nin politika. Kaya ini po ang nagiging ulang para ang iba takabanga sa napalan ang nabibinipisyuan, nabibiyayaan. Politika po ang saro pa dyan sa nagiging ulang tanganing ang ibang mga senior citizen dahil matawanin binipisyo. Ano, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva. Lado technical si Cha Benaobra. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.